Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais, Mariano Assanami Sabino hateten, atu hasa'e nutrisaun no hatún kazu stunting ba labarik sira, mak ema hotu tenke iha konsiénsia hodi han hahán ne'ebé iha nutrisaun, la'ós hahán ne'ebé importa husi rai-liur. Liuhusi workshop validasaun ba roteiru Kompromisu Nutrisaun ba Kresimentu Timor-Leste 2024 to'o 2030, ne'ebé hala'o iha Hotel JL World Metiaut, Kuarta ne'e, Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais, Mariano Assanami Sabino, husu ba entidade hotu atu labele depende ba hahán husi rai-liur. Tanba tuir Assanami katak, hahán sira ne'ebé mai husi liur ne'e nutrisaun menus ona, tanba rai iha tempu naruk, no dala ruma iha prosesu halo ai-han ne'e sira kahur ho ai-moruk atu nune'e labele aat lalais. Tanba ne'e nia husu atu han saida mak kuda ona no kuda saida mak bele han, nune'e bele hamenus kazu malnutrisaun no stunting ba labarik sira. Ita tenke han saida mak ita iha. Kuda saida mak ita han, han saida mak ita kuda. La'ós dependente, ne'e maka prinsípiu soberania ai-han. Ita-nia soberania nasaun ne'e, kuandu ita iha ona tama ba soberania ai-han, ne'e importante. Soberania polítika, nia baze mak soberania ai-han. Agora, ita bele depende hahán ruma mai husi liur, mas la'ós hotu, la'ós tenke para kan hotu. Ita-nia rai mamuk abandona, ita tenke. I prosesamentu hahán mai husi rai-liur, hahán ne'ebé ke mai husi rai-liur, ne'e rasik, ne'e nutrisaun menus ona. Tanba nia tempu ne'ebé ke naruk, dala ruma iha prosesamentu ne'ebé sira kahur para nia labele aat, ne'e nutrisaun menus ona. Governante ne'e mós dehan tan, kona-ba dadus stunting iha rai-laran, iha tinan hirak ba kotuk iha pursentu 47, maibé agora tun ba pursentu 45, no númeru ne'e presiza hatún tan. Nune'e mós Diretór Ezekutivu Nutrisaun, Joel Maria Pereira dehan, problema nutrisaun ne'e la'ós problema ema ida nian de'it, ka saúde nian de'it, maibé ligadu ho intervensaun husi setór hotu. Buat ida, problema malnutrisaun, problema nutrisaun. Problema la'ós setór ida nian de'it, la'ós problema saúde nian de'it, mas ne'e ligadu ho problema husi intervensaun husi setór rua. Iha aproximasaun ka intervensaun ba hodi iha komunikasaun nutrisaun, inklui stunting, ne'e ita iha buat rua, ne'ebé maka ita tenke foku. Primeiru, intervensaun ou aproximasaun sensivel, no mós intervensaun ou aproximasaun espesífika. Nia dehan se intervensaun mesak de'it husi saúde, ne'e mós la natoon. Presiza intervensaun husi edukasaun, sosiál, agrikultura no setór hotu. Governu Timor-Leste kria ona kompromisu hamutuk 12 kona-ba nutrisaun ne'ebé tenke atinje to'o tinan 2030. UNMIKS ho asisténsia téknika husi Nutrition International dezenvolve ona roteiru ba kompromisu rua, bazeia ba konsultasaun ho parte governu liuhusi liñas ministeriais relevante sira, parseiru dezenvolvimentu, Ajénsia Nasoins Unidas iha Timor-Leste, organizasaun sosiedade sivíl, no parte interesada importante seluk iha rai-laran. Josefa Parada, Jenice da Costa, STL News.